кӧп функциялығ кін чонның чуртазында пик орных парды. Андар кізілер аймах-пасха сурығларнаң айланчалар. Амғы туста аның тоғынҷылары шор чонына санға тур саларға полысчалар. 2022 чылның февраль айына читіре федеральный закон хоостыра Россияның асхынах саннығ чоннарының реестрі иділ парарға кирек. Андар кирілген кізі льготаларнаң тузаланар. Шор чоны Хакас Республикада, ӧӧнінде Асхыс паза Таштып аймахтарында чуртапча. Городта чуртапчатханнар парох. Пӱкӱле алза, 1200-че кізі саналча. Пу кӱнге МФЦ пастыра 203 сурыныс пічии пиріл парды. Пу кирек табырах парзын тіп, республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы Хакасияның кӧп функциялығ кінінең хада чӧптезіг идіп тоғынча. Июньда піс пасхабыс соглашение. Соглашение хоостыра пістің прай МФЦ ырах аалларда ам ол тоғыста парча, заявлениелер алчалар. Пістің уже 200 азыра кізі ол тузаланды пу МФЦ-ның хоостыра. А ол соглашениеде піс идӧк министерство чіли хозым идібізерге МФЦ-ға, оларның ӱс рабочий орын прай тимнебізерге современный нименең, оборудованиенең. Тоғысха кирек тиріглер 300 муң салковайға алылған. Пастағы ікі комплект Асхыс аймаана пирілген. Олар Палыхтығ-Зоо паза Писхамҷы посёлоктарда турғыстыл парғаннар. Амды тес Таштып аймаана читті. Компьютер паза сканер Мадыр аалға пирілер. Андар паза Аңҷул аал чӧбінзер МФЦ тоғынҷылары неделя сай кил парчалар. Наа тиріглер полызиинаң тоғыс тӱзімніг парар. Асхынах саннығ чонны, шор чонын, тиксі хазна реестріне толдыразынаң кир саларға хабазар. Республиканың национальнай политика министерствозы паза МФЦ мынаң мындар даа хада тоғынарға тимделер. Алексей Боргояков, Арсений Симонов, хабарларға.